Éngkén-éngkén. Unduk patakon ajiné to. Unduk yorah ajiné. Prasida cening ngiringang. Nawegang titiang, Aji. Titiang durung prasida ngiringang. Napi mawinan asapunika? Yéning tiang sampun maradian, bénjangan sira sané jagi ngiringang Aji ring puri. Mapan ibu sampun mangungkung ring Cempaka, Aji. Né, Diah Kusuma Déwi, putrin sayangang Aji. Tung melahang nyan pirengang raos Ajiné ring sejati. Yén selehin ring sastra, wénten sastrané masa. Karmaning rama rena ring putra. Tus suba swadarma Aji dadi anak iwané. Ngawit cening ring tengahing garwa. Ngantos cening ngamargiang ané madan pawiwahan. To mula swadarma Aji. Kéto masih buat ibun cening. Sing buin nyandang raosan. Apan iraga murip ring jagaté, tuah nyalanin pamargi ané madan triguna. Wéntenan triguna, utpeti, stiti, lan pralina, to sing dadi lempasé. Nawegang titiang, Déwa. Napi nika arti triguna punika? Dini dot nawang apa to triguna? Kéné, raga jak makejang dadi jadma dini di jagaté. Pastika nemunin pamargi tur sing dadi lempas tekén ané madan triguna. Raga lekad maurip ring jagaté. Tur pamuputné mati. Sangkalné jani iraga maurip di jagaté, pang melah-melah makarma. Apa buin? Kautamaan manumadi dadi jani. Kajangkepin antuk tri pramana. Sabda, bayu, muang idep. Idep pinaka jalaran iraga mapineh. Pang bisa setata makeneh ané melah. Yén suba kenehé melah, sinah laksanané masih lakar melah. Prasida iraga ngamangguhang karahayuan. Tur maning kerta rahaja ring jagaté. Tuh, pinaka cihna iraga ngrahayuang Sang Hyang Adi. Tur bakti ring sangkan paraning. Nah, kéto yén untuk trigunané papanan. Inggih, suksma Ratu Déwa. Cening, dong sampunang cening sumandang saya ring wetenan aji. Mapan cening patut nglanturang pamargi. Mengkéngkén, prasida cening lakar ngiringang pangidih aji. Inggih, Aji. Titiang prasida ngiringang. Sakémaon, titiang durung madué tetagon, Aji. Bibi, dadi masriak galang manah gelahé. Ningehang yéné cening buka kéto. Bibi, nanging jani bibi nolih putrin gelahé. Yén kadi asapunika, yén kéné listu ayu putrin gelah. Sinah nampi lanang iwang lakar ngantosang. Nawegang titiang, Aji. Titiang nunas galah ring rahina mangkin. Titiang jagi malancaran ka taman, Aji. Cening, nang melah-melah cening majalan. Bibi, ingetang, setata iringang putrin gelahé. Saget bibi mademenan, wong masih bareng-bareng lademenan. Tekén putrin gelahé. Cening, Aji lakar ngantiang. Inggih, suksma, Aji. Turutin jalan. Duh, Agung Istri, mangda ten banjeg Sang Hyang Suryané, durus sampun mamargi. Sajan, jalan, Bibi, durus, durus. Pada sawaké bawa kénkénang éngal-éngal. Jangan begitu, Mas, guring, putar. Paman. Sampun wénten. Teng tingalin, Paman. Tingalin, Paman, tingalin. Eh, ampun. Pak, tingalin. Paman Caklis tingalin. Tingalin. Wénten raga. Né yén sing pelih gelah naga né wén ada telaga né, Paman. Telaga, telaga sajan. Luung banget telaga. Luung banget telagané, Paman. Luung, luung. Luung banget, Paman, Paman. Ning, ning. Ning, makin ada. Makin rasa puniki. Ning, tiang bé diangkat. Luwé bé cara lin. Makin. Malu Cokor Déwa malarian dumun iriki. Tiang pacang madus. Belus. Belus, belus. Madus. Nah. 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 Oh, Paman lakar kaya. Ngomong aja Paman urusan. Man. Madus ngomong urusan. Hah? Madus. Oh. Belus, manjus, magenep kaki, Paman. Kaya. Kaya tiang sareng Paman Pacol lagi melem-leman. Melem-leman. Gelem, Paman. Adi gelem. Melem-leman. Manjus, kaya. Tiang sareng I Capil, Jabi, sret. Cep, biu. Terus ngoyong begini. Oh, lakar kaya. Dunia apa ngomong? Akhir, Ketua Agung, sandekan dulu. Di depan. Di dekat, pesan dekat. Itu sandekan. Sandekan. Nggih. An. Yén Paman lakar manjus saudara, lakar kaya. Sakéwala, Jangan kosong dulu. Utang, Paman. Belum, belum, ini, belum, belum, ini. Belum, belum. Ayo, ayo. Yén kéné luung telaga. Dadi sing ada jelema mai nang abus. Yén lamuné téh luung telagané. Gelah dini lakar ngrarya. Gelah sesuunan luung telagané totonan. Yén sing katimpalin bang suling, paling melah lakar katimpalin luung telagané dénénan ajak suling Déwa. Paman Bibi. Ané jani, jalan alih. Nyén jani milik Paman Bibi. Terus, terus. Duh, Agung Istri. Jeg bagus kanti. Bibi, nang tegarang takuni, nyén jani nyuling tontonan, Bibi? Om Swastiastu. Maogang tiang jero lanang. Sapasira jeroné? Adi sing sautina. Begini jegégné sing sautina sih. Duh, Agung Istri. Tan saur-saurina pitakén tiangé. Bibi, nang tegarang jumunin takonin Bibi. Om Swastiastu. Maogang titiang jero anak lanang. Sapasira jeroné? Béh, amonto ané ngomong sing saur-saurina. Yén amoné luung telagané, tusing ada jelema nyalah besik. Ah, ada jelema dini. Begini jegégné sing nawang. Mé, mé, mé. Tan saur-saurina pitakén tiangé. Lamuné jegégné sing saur. Nah, jani kéné, Bibi. Ané jani, gelah lakar matakon, Bibi. Terus, terus. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang. Né jani titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Dong dayané suba. Ih, déwa, déwa. Bibi, tan saur-saurina pitakén tiangé, Bibi. Wih, tiang tunian matakén, tan saur-saurina masih. Nah, jani kéné, Bibi. Yén buin cepok gelah matakon sing saurina, lakar kajemak suling tontonan, Bibi. Ambil. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang, malih apisan titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Woi, jak ambil itu suara, ambil, ambil. Oh, oh, oh. Aduh, jemaka sulinge. Waliang sulinge, ia ngelah. Saurin dumun pitakén tiangé, wau tiang uliang suling puniki. Anak bibi ulian. Oh? Mai ulian suling. Jani ulian, masih jani ulian. Tiang ngelah suling ento. Saurin dumun pitakén tiangé, sapasira jeroné? Tur maning, jeroné puniki saking napi nika? Sampi. Oh, sampi, punya ulian, Pi. Dék, Dék, jemakang suling tiangé, tiang ngelah to. Apa, apa? Jemakang sulingé kéto? Hah? Sorry lah, ya. Adi au. Tiang ngelah suling ento. Sorry. Tiang ngelah. Tiang ngelah. Tiang ngelah. Ah. Ih. Ada tiga-tigaan di awaké dua-duaan. Ambil. Ambil. Ai, ambil. Sulingan. Ambil sulingan. Aduh, aduh. Wes, laguné Arabi. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Asik. Paman, adi sempoa. Suling gelah jemaka sempoa. Wes, udah. Pencuri. Pencuri dengan kekerasan, ya. Menurut KUHP baru, iya, pasal 419, iya, iya, pencurian di bawah 500.000 tidak dikenakan penjara. Hah? Apa mulih buang? Ini orang pencurian. Itu, adi jemak suling bucun awaké. Né, suling awaké jemak lu. Ah. Kalau suling cainé, ada suling awaké. Hah? Kayak bisi bolong. Ya. Ada bulu ya. Mak. Iya, ada jurinya. Mang ini jemak suling bucun awak. Jero, jero anak lanang, nawegang titiang. Yén amoto titiang mapitakén sareng Gustin Paman punika, ten saur-saurina pitakén tiangé. Saur-saurina, saur-saurina. Bangun, bangun, bangun. Aduh, aduh, ya, PKB ini sing saur-saurina. Tiang ngiringang, mesti anak ini, kok S2, S3 ngiringang, sing saur-saurina, Mas, ya. Asapuniki. Asampura sampun titiang. Asapunapi, jero anak istri matakén ring Gusti titiang, ring saurnya nénten. Yakti, Pak. Nika mawinan Gusti titiang ngraksa gering. Ini. Apa kéné kuping? Nggih. Ngraksa gering nénten ireng utawi bongol. Ah, bongol. Bongol. Bagus, bagus, bongol. Ya, kan bagus, seneng bodoh, kayak awaknya bongol. Bagusan kata apa? Eh, Bi, lagi kita matur, Bibi. Ayam, ayam. Ayam. Sama kita jahit, kan, ayam, tuh, Kak Gading, pokoknya. Ya, ini lagi ayam. Ini lebih gede kan ayam. Jero, jero anak lanang. Titiang ngenah sampura. Niki titiang waliang suling puniki, Jero. Wih, bangkung gati boren bongol. Colek niki. Ambil lah, Bang. Ambil, ambil, ambil. Ada yang ngalam lolos, jalan awak. Lain ambil sih. Ambil, ambil, ambil. Dia melinggusan ulian kan sing deket, Bang. Eh, sautné demen pakai jange wau sing ulian. Ayo, Cokor Déwa, speaking beyond thinking ada itu. Apa, Bang? Apa, apa tuh? Makanya makin tinggi, Bang. Apa? Ini Nabi Asmal. Nawegang titiang, Paman. Dados Paman sareng Gusten Paman punika wénten ring tengahing taman. Napi tetujon punika, Paman? Inggih, nunas ampura. Kawéntenan titiang iriki, titiang pacang ngruruh tamba, Ratu. Minab jero anak istri, uning ring punika wénten sané nampanin. Oh, iya, oke. Udah diskusi. Apa lah, Paman? Nawegang titiang, Paman. Dados titiang nambanin Gusten Paman. Au! Wah, lain. Kundang dokter, kundang balian, balian, ada balian, ini lu bongol. Rumah sakit, rumah sakit dokter, ini bongol. Dokter spesialis, spesialis kandungan, bu ngomong kayak gitu. Bang aja, ya. Ampura, Bu. Kalian wing, kalau wing Sulawesi kali Marian. Kalian nih lumpuh. Australia, anu Marian. Bali, Bali nih, Ren. Nawegang titiang, Paman. Kurang sedih, lani-lani kaukudan Gusten Paman punika. Gusten Paman punika bagus, kalem, sakéwala, bongol. Wih, yang terakhir nih, Bu, ya. Eh, Lis, apa kita gini aja beda? Gini. Serapah Cinain. Apa? Coba. Coba, Bang. Coba dulu. Coba, coba dulu. Hah? Coba dulu, coba. Tadi coba bisa dulu. Coba, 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 coba. Anak istri total dadi pacang nambanin Ratu Déwa Agung. Hah? Anak istri totonan dadi pacang nambanin obat Up 3 kali 1 Up. Memang obat? Nggih. Yang memang obat? Nggih. Obat apa, Paman? Men, men. Hah? Obat pacang nambanin Ratu Déwa Agung. Up. Grup. Terima kasih ya. Anak istri totonan. Nggih. Apa sih ini? Apa ini? Apa ini? Oke, nawegang. Kéné jero anak istri, lek kacang, nambanin Gusti titiang terus. Jero, jero anak istri. Titiang wantah aturang suksma. Yéning jeroné Pelet manah. Jagi nambanin pelet. Durusang. Titiang wantah masuksah. Mangda prasida bongol titiang lan padéwékan titiang. Agak. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Aduh, nggih, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Agak nak jerit. Ya, ya, ya. Bos, bos, bos. Ini kusé titiang. Dumugi idup kari masuéca. Nggih, niki. Ical puniki bongol kusé titiang. Malih lanturang titiang kénkénang kang berang. Niki, kusé titiang, bukan niki. Niki, niki, niki bagusan, niki bodong. Nggih, terus. Ada aja deh, please. Nah. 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 Aduh. Aduh, aduh, Ibu. Ubar, ubar, ubar. Ubar, ubar. Sani sing ubar mulai. Wih, bener, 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 bener. Sakit, sakit. Sakit, Mama, sakit, bener, Mama. Semua orang ngerebet, bener, aku sakit, Mama. Ini belum besi, Iya, belum lagi. Sakit, sakit, semua belum. Sakit, keras. Keras, Bapak, sakit, sakit. Sakit, aku mati, aku mati, mati. Kari sakit, kari. Kari spesial ini. Sakit, sakit, sakit. Sakit, sakit, sakit. Aduh, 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 aduh. Kari sakit. Kari, kari. Woi, tapi Wah, sudah sakit, Mama. Woi. Lagi main aku tuh. Baru banget ini, aku baru pensiun nih. Baru bawa ke lain. Penyakit paling luar, nama bobol dua kolok. Woi, Tawang, iya. Abi. Hei. Bongol ini bongol berat nih. Ratu Agung, niki kuda. Paman, gelas yang gitu. Wah, gede, gede, awaknya gede. Oh, gede, wah, gede. Ah, pakai jam gede. Kalau kau cakap dia, jawab. Apa aneh? Kalau ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Dah. Ah. Kayak ini. Ya, udah, udah, udah. Tapi mari pensiun, ya. Hah? Kemarin mau pensiun. Tapi pensiun, yang penting banyak berakel kayak ini. Saya anak mesti. Niki sira, niki sira. Anu nih. Nggih. Sampunang Paman Sumana saya. Ini madan Paman Cakis. Parekan sayang belah. Anu nih, Paman Bacol. Ane nelang nasiné di puri. Naik gaji ya. Naik gaji. Itu baru naik gaji, Paman. Ayah mau belajar. Oh, itu naik gaji. Paman. Gelah bagi pesan, Paman. Jangan. Paman, bener? Bener, ya. Gelah bagi pesan, Paman. Pokoknya gelah sudah lah. Gelah sudah seger, jadi, Paman. Ané jani. Gelah lakar ngaturang suksma ada anak istri, Paman. Ngaturang suksma, gelah, Paman. Anake istri totonan suba ngubedang pribadi pada leman gelah. Gelah patut ngaturang suksma. Sakéwala adéng-adéng mangkin. Pang pradé suba tepuk anake lén totonan. Dongannya gelah suba seger. Oh, orang nu bongol. Laporan polisi. Pipis tadi. Entah keras-keras memang. Betul. Dia orang gelah seger. Orang bongol gelah nyangketang. Orang ini masih bongol kerjaan ya. Orang bongol. Ini sekarang, bos, ada yang bongol, mana bongol? Tis. Tis. Itu mati sakit, Tis. Bongol. Mati sakit, lo. Bang, pang sing ngalang kaset. Iringan, Bang, Bang. Terus, terus. Cita-cita dari kecil. Mencapai polisi orang. Salah, bos, salah kelahiran. Ajar pesan, cai nama tadi. Cita-cita dari kecil. Sira ada polisi, kawan. Polisi orang. Eh, pencuri. Ya, lagi pencuri, Din. Eh, ada pencuri, Din. Sampai tuh. Pencuri. Sampai. Penipu. Penipu, Din. Ngerasa, Bu. Sakit. Udah, apa? Aduh, kene, Din. Oh. Laporan polisi yang ini. Tuh, yang ini, tuh, ini, tuh, ini. Tuh, tuh. Bang. Penipu, tak lah penipu. Penipu, penipu. Ya, mungkin pengaturan air pasti ada tujuan lain. Pasti ada tujuan ini. Lalu ada misalnya berapa ada? Tuh. Itu mawinan gelah, itu anak istri, makanya kita, kita. Mangkin ngerasa gitu, ada apa sih, pokoknya jadi lalu. Mungkin biasa gitu. Aku nih, ada tujuan lain. Tapi, di sini, ketika berada di taman gelar, dapat di sini. Tapi, tapi. Paling orang resmi lolos. Lah, anak istri, Kresna sareng Gusti Ida gitu ngoyong. Lah, bisa ngedek langsung lolos. Dadi Kresna. Seneng, seneng. Demen. Ada pisan demen. Tiang paling tresna betul-betul. Apa? Ayo, ayo. Ayo, sekali, sekali, sekali. Oke, dia aja, bukan. Kalau deh, kamu deh, kamu. Ngoyong nih, coba ngajak gue. Wis. Ayo, cocok, cocok, cocok. Eh, Li, Li. Ah, nak punya ya. Oke, kalau boleh, Bang. Jero anak istri. Ketujuh jangan ngerti. Sampai pertama. Ya, wantah suara semua. Sampai dulu sampai tambahnya berbeda. Saling kami tahu. Ya, Bang, pantasnya aku dulu. Itu atas nih. Ayo, ada bocok, ayo mencelep ke kurian. Kakek ada sebelah sini. Kau kok dia aku dua. Wah. Lantas sami tangkupnya. Sakémaon. Ngasih ring puri Ratu Agung. Tuh, joget enak. Cening, ane apa, kan? Nengengken. Dadi ngabut bocok keburian. Coba kamu asik. Papan sampun pesan asik. Yang malu nih, namanya ngadengin malu. Oke, betul, betul, betul. Sing dadi cening, ulah haluh lakar mati. Tangan dia ngadeg. Kamu bukti malu pojok ini. Bawa Bang Rizal berdua. Wingga putune denenan sampun sangasik ring bumi, sampun mabukti. Bang Hyang. Bang Hyang, tiang ngabemang bukti. Jadi, apa jeneng kamu bukti jeneng ae, suka jeneng lagi, Pak. Mabutang jeneng. Welcome. Oh, iya, betul. Eh, tong cai bodoh. Tong dari tumben cai galak, apa yang pada galak? Sing ngosang awake cai. Yen amung awake sing ada cai. Tong kekene bitas cai ini. Kekene semayan cai ini. Rasa memocol awake masalipun ada cai. Ane jani mapan kene bitas cai ini ada awake. Jani tanang iban cai. Mati cai. Maosang titiang Ratu Déwagung. Titiang nunas ampura. Dumun irika ring panegara Limbawangga. Wénten titiang paran. Puniki aring Paduka Cokor Déwa. Kawisuda olih I Patih Jalaputra. Nika mawinan wénten sané kadi asapunika. Awagan titiang Ratu Déwagung Istri. Puniki wantah I Radén Candra, putran Paduka Cokor Déwa. Mangkin sampun prasida ragané seger kadi jati muda. Awagan titiang Ratu Radén Putra. Ring tapekin niki wantah umur Paduka Cokor Déwa. Nggih, patut, patut, patut. Eh, nang main malu bagian aja. Cening, wang tawang cening. Nih. Wah, habis ngaji. Kamu merakyat ke jagat Limbawangga. Adi, ing pianak ni, Diah Kusuma Déwi. Dadi gelah sedih, anget, kéto masih bagia rasaang. Apa nadi? Kéto masih cening bagus. Ada wali mai ke jagat Kencana Sari. Yo, Paman. Nggih. Dadi sing kresep gelah. Undu kéné. Mapan Paman ané setata ngiringang cening bagus. Nah, kénkén ada sujatiné Paman. Ngantos Paman tidak mai ke jagat Kencana Sari. Inggih, Kang, Kang, Kang. Dumun Gusti titiang niki, Raden Putri, wantah sungkan dongol. Ulak-ulak titiang ngurus sané ngwasti sampun. Raden niki, Raden Paduka Cokor Déwa. Prasida nampanin Gusti titiang puniki. Prasida seger. Wong saja itu putra. Yén sing pelih pengaji, mapan cening, ibadah cening bagus, kuasakané rasa demen. Yakin. Cening bagus Raden Putri. Ibu pirang cening wau. Raos putri ngaji. Kedua rasa kapining cening. Mun kénkén cening nampi. Adi, né suba madan panembahan. Lautang jani dapdapang. Besikang tresnané cening, mapan ia pada-pada asih, pada-pada tresna. Kéto masih pang kuliné, setata rajeg paiketan jagat Limbawangga sareng jagat Kencana Sari. Mara keketeh pasti. Hah. Tugasé pidan. Beli ané serahang adi, pang prasida dadi prani ditu di jagat Timuan. Sing dayanin gegéné. Buang natah kencana sari. Kawiak kawiksa katundung ditu di jagat Timuan. Tuh. Cengah rasayang. Kau tadi patut jani adi lakar mabéla mati.